agi. Ta murgo bak bak agi. Hono murgo buje pare, hono murgo buje no pare. Buje pare. Sonjoy, Roma Malia, Oditya, Santosh, ta khudur murgo ekka patte. Orthat pudot khudur gara diyon. Bujhai? Murgo porichoy. Adojon judi gara jai, mui tuli parim sigun. Parsong gara gele, so parim tuli. Buksong parim. Todasong parim. Hullo dubile goi no parim ar mui. Bujhai? Sigun ida murgo bej ole. Ei bichai, ei Sonjoy, idu maniya no maniya bekkun ejo. Hone hudur gara diyo je bacche. Debele adu jong gara diyo mui sibere ta inje tuli. Parsong, ta, ole paribi na paribo na? Hullo dubile goi paribo ni aji biya? Ei manuj murkhoda bojoto, nijore yo hodo goron, porore hodo. Bhogoban Buddho hon, jogote joto boro dukko sristi oi, ekmatro murkher dara. Buddho bani bujo? Jogote hoi, joto prokar dukko sristi oi, ekmatro murkher dara. Murkhoi dukko sristi gotton. Ani, he, murkho onottokari, ohitokari, dukko sristikari. Ini Buddher bani bujo? Murkho hi? Onottokari, ohitokari, dukko sristikari. Murkho hi? Duschinta goror, bisringkhol chinta goror, durbakko bachon goror ebong duskormo goror. Murkher lokkhon, bisringkhol chinta guriba, duschinta guriba, durbakko bachon goror, duskormo goror. Te igun je murkho, pondit, susringkhol chinta guriba, suchinta guriba, subakko bachon guriba ebong sukormo guriba. Igun je pondit. Te pondit ole te Buddho dhormo bujibo, janibo, te santi obo. Ar murkho manuj no obo, bujo? Murkho loi pondit Buddho upoma gojje de. Samechoi jibbiya. Same je sara jibon mistannor moddhe dubi agede, oi noi? Hintu misti nije hoi patto no de. Sara jibon hona mistanno dubi lagi, hoi no paribo de. Te murkho manujo ajibon dhormo hoda sunile same jodokke ta buji patto. Bujhaj? Te jibbiya puri hotte hode ma iyan ki suwa. Ane hona. E pondit manujo dhormo hoda sunibo matro te attat pa. Bujo na bujo hodani? Jibbe jeba noi, muo do huibo, hoi bole iyan ki suor? Ore hodani. Same je sara jonommo misti dubi lagede, te parani koi. Ei je murkho manuj bele same jodokke, Buddho hoye de, bujo? Murkho manuj ki diye? Pondit manuj jibbe dokke. Ta hole, tumi jodi pondit o, mo hodani buji pari. Ekhon satto bojor moddhe modu jan. Ene mui hole bhante juribong hon. Juribong. No bhante guriba koi. Bujo? Te ekhon mui mo onurod, dibe uri ago Changma tumi. He? Te khara juriyo, ene dagine ecchu ar. Ene ei bohut dan gojjon di satro satri. Lamba badi iye de, maniye. Mui do no sino. Te more hon. Te lamba de iya, maniye to hobalo lega age ni. No maniye hobalo lega age ni. Bekkun Changma ekku dokke degong mui. E mo bujo honde, bhante ami maniye. Bhante ami no maniye. Hobalot lega age ni honde. Te ke maniye no maniye hene sinibo? He? Te mo, te mo dui jo, mui site uri sang. Hamakkai paribo hoibattun noi. Doctor bo ecche je, aro ecche je, tui igun sar, ami sajjo dele hobo. Te uno hotte tumi thamo ini. Maniye no maniye bekkune thamo. No thamile ki hobo? Bujiliya? Te ini thamibong hon. Te ekkena khana judi ekkena samne hoji. Muiyo ecche na maramari gojjo. Duar. Igo mare be. Yat, yat ei Pansuri. Te meyune gulung, ei hulung, buje palle na parilung tomare. Buje no palle na atte buje dibo. Te Changmai honde bono bande pari gedi. Bujo na? Changmai honde bono bande pari. Pari bode parimo. Ekka buro lungi, 80 bojottun besi lungi, oi. Bole na bole bere no paro hola. Bujo na? Ei chong ni hote ar, bujo na? Te tobuo mui hono tomare thamei di parong ni, hono mimangsa guri parong ni, sangotte ai. Te rugi, nirugi bak guribar tumi judi ele, rugi, nirugi no onne. Rugigun ek huledi, nirugigun ek huledi. Te bekkun do olo rugi noi. Te rugi, nirugi Buddho hoide bhag guriba. Te rugi ek patta di, nirugi ek patta di. Nirugi do sikitsa gora hoto noi. Sigun do piye nei o. Sikitsa hara gori dide? Rugi. Te tumi ei kurukko pire di ago, na gom ago, bujo? Ei Bhogoban Buddho sedokke sai, ei rugi nirugi, ei tomare hongotte, mui dorson guri sangotte, tomattun ki poriman gyan age, ki poriman bujo tumi, je poriman gyan, se poriman bujo, pap pani no guriba. Bujila? Jara ogyan, tara no bujiba, tara pap pani guriba. Ei je jara nahi gyani, tara sotto dhormo goron, hona? Tara sotto gyan doi debar, tara ihokalo suk, porokalo suk, ebong apon somriddhi gore, bujila? Suk oi. Kintu jara murkho, tara no bujon, bujila? Tara micche dhormani guriba, abar micche gyanani guriba, ononto dukkor samne puriba tara. Te Buddho di sotpurush, Choturarjo Sotto. Ei dibettun ekko lab guri no parle, bujila? Ononto kalo jodi duk peba ta bole tomar. Changma hole ononto kal sino. Udo neiya duk, sima neiya duk abibo tomar. Choturarjo Sotto, ha. Buddho di sotpurush. Dibettun ekko di lab guri no paro. Ononto kal. Changma hole hi udo neiya, sima neiya duk. Tahole ekhon so, tahole tomar hi Buddho di sotpurush, Choturarjo Sotto. Te Changma hole bhante tui pari. Ui Bimol Bisi ekka hoiche, bhante dele boi jai hor. Miyangsa obo. Bujo? Te ekhon mui sangotte, ei diyo manuj mili bejo. No ejo. Tomare no jai de. Dibe manjor gotton de. Protijja. Aro hi? Santu. Protijja otte Santu do badibo sat gelo. Ore ha. Santu do otte protijja badibo. To edo dole tumi te bani ar. He? Te bani hona. Ada ada tui mani giya, na no mani giya. Sini hi? He? Ekkun manuj hona. Mui do no sinong mani ano. Tui mani ano hobalot hi lega age ni? Hona. Ta mui tole mani ano mani ano. E moju hon ni. Mui mani iya bandi. No mani. Accha, thik age? Tumi bekkune sotto gyan, sotto dhormo goro, bujho? Sotto gyan loi jodi thago, sotto dhormo golle tumi joy jukto oba, toledi no poriba. Ogyan ole toledi pore ho. Pap golle thugiba, mora giba, punyo golle jidiba, gyan golle ujonye uriba. Ei Bonobhante uddeccho toledi puribar no der. Thugibar ekkan mani no gore. Ei maniya no mani, thugibar ekkan no gore, joto. Ei maniya no mani thugiba, ar toledi puriba. Ei pura amar te khelle sunyonge. Jora gire ekko mane. Sorkare. Mane ei jo mane. Tamo kiya? Tumi huno hoile ta dai na jano. Mana no hoile. Ei, tahole tumi ki? Toke de halo hoi gotte. Ora! Ami jodi pap guri ho, thugibo. Ami jodi ogyan oi, toledi puribo. Toledi pore lajjo aro obo. Ora! Tumi jodi ho, bono ade ki hoi? Manje bije guri ho. Tomar to bije guri ki hoi hiya? Te tumi hode, amare toledi puribar no dette, ora! Se tomar mani gela no goto. Te ami jidere ham gottong, punyo ham. Punyo bolte jide, iya, pap bolte thoge. Gyan bolte ujonye udiye, ogyan ole, Changma ole, rojak tole pare guri, bujo? Ogyan ole hi? Te sabodan, ami gyan loi jebong, ami punyo guribo. Tahole iyo porokal, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu.